Assalawma áleykum, qayırlı kesh, húrmetli doslar, ATV telekanalınıń sadıq turaqlı tamashagóyleri. Ekshembi aqshamı saat 19:30, álbette, Bowling Show kórsetiwi. Sizler menen ekrannıń arǵı tárepinde bolsa da diydar nesip kórisip turǵanımızdan júdá-júdá quwanıshlımız. Demek, búgin de, álbette, kórsetiwimiz benen sizlerdiń júzlerińizge jaǵımlı kúlki inam etemiz degen úmittemiz. Demek, sizlerdi kóp kúttirmegen halda kórsetiwimizdiń búgingi sanınıń miymanları menen tanıstırıp ótemiz. Ekran aldına jaqın otırıp alasız, televizorıńızdıń dawısın ele de joqarılatasız hám de miymanlarımızdı birgelikte joqarı keypiyatta kútip alamız. Estradamız juldızları, respublikamızda xızmet kórsetken artist aǵalarımız Salamat Qállibekov hám de Bahadır Razımbetov. Assalawma áleykum, aǵalar. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Kórisip alsaq boladı. Aǵalar, xosh kelipsiz. Sizlerdi kórsetiwimizde miymanda kórip turǵanımızdan júdá-júdá quwanıshlımız. Marhamat, tamashagóyler, ıqlasbentler, qala berse, xalqımız turǵınları menen sálemlesip alsaq boladı. Kimnen baslaymız? Assalawma áleykum, húrmetli ATV kanalınıń ıqlasbentleri. Assalawma áleykum, Bowling Show ıqlasbentleri. Jáne bir márte xosh kelipsiz. Júdá-júdá kóp kúttik, biraz kúttik aǵalarımızdı. Mine, búginge nesip. Yanvar, negizi odan aldın. Odan aldın, даже. Odan aldın yanvar. Dubayǵa ketip qaldı ǵoy. Dubayǵa sayaxat qılıp qayttı. Sodan keyin oylanıp, raxmet, mine, búginge waqıt tawıp, miymanda bolıp atırǵanıńızǵa raxmet. Demek, shártler menen tanıstırıp ótsek, úsh raund bowling oynaymız. Hár bir raundta utılǵan qatnasıwshılarımız, miymanımız házil shártimizdi orınlap baradı. Eń basınan kelisip alayıq, shártlerdi tolıq orınlawǵa házirden wáde bersek. Wáde beremiz. Beremiz wáde. Salamat aǵamız oylanıńqırap tur. Demek, hár bir raundta eki imkaniyat beriledi. Eger bir urınısta strayk bárshesin túsirseńiz, birden jeńimpaz bolıw imkaniyatı bar. Tayar bolsaq, baslaymız. Demek, birinshi bolıp Salamat aǵamız baslap beredi eken. Marhamat, Salamat aǵa. Birinshi raundtı baslaymız. Doslar, kóp kútilgen Bowling Show kórsetiwiniń náwbettegi sanı. Aǵalarımız kóp kúttik. Salamat aǵamız, demek, dáslepki raundtı baslap beredi. Aǵa, áwmet, aldın oynadıq ǵoy, aǵa, ya? Bilemiz. Men ekinshi márte oynawım. Aldın bir ret oynadıq. Zor. Ekinshi márte, demek, biziń kórsetiwimizde miymanda. Al, áwmetler. Kettik. Salamat aǵamızdıń imkaniyatı. Aha, tayarlıq. Ketti. Op! Jaman emes. Birinshi imkaniyatta 7 upay, 7 upay. Ekinshi imkaniyatımız bar birinshi raundta. Úsh tas qaldı. Bárshesi bir jerde. Imkaniyat jaqsı, aǵa. Úshewin qulatsaq, 10 upay jıynap alamız. Dıqqattı bir jerge jámleymiz. Jaqsı basladıq. 7 degen jaqsı san. Kettik, aǵa. Al, kettik. Jaman emes. Zor. Bir tas qalıp qoydı, zıyan joq. Al, endi Bahadır aǵamızdı mirát etemiz. Kelemiz, Bahadır aǵa. Bahadır aǵa, aldın oynadıq ǵoy. Ótirik kórip qalǵan bolıwı múmkin, az, normalno, az, ras uradı da endi. Kúni menen tayarlıqlar boldı. Sol gezde Bahadır aǵamız kóp túsirmey turdı, házir kóremiz endi. Usı gezge deyin tayarlanǵan bolıwımız múmkin. Kettik, aǵa, áwmet. Jaman emes, jaman emes. Birinshi imkaniyat, ekinshi imkaniyatımız bar. Úyrenisip alsaq, úyrenip, dıqqat. Baqa, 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 baqa. Eń baslısı, Salamat aǵamızǵa unap atır, aǵa, oyınıńız. Sol jaqsı, kóremiz. Al, dıqqattı bir jerge jámleymiz, aǵa. Olay bolsa. Aǵa, ne boldı, ne boldı, aǵa? Dubayda jaqsı edińiz. Aǵa, jáne bir imkaniyat bereyik. Demek, doslar, birinshi raund óz juwmaǵına jetti. Tayarlıq waqtında Bahadır aǵamız qayta jaqsı oynap tur edi, Bahadır. Kórsek, kamera baslanǵannan keyin. Albırap atqan da. Siz albırasańız qaydam, aǵa? Men saxna emes ǵoy da. Demek, doslar, birinshi raundta Salamat aǵamız jeńimpaz boldı. Házil shártimizdi Bahadır aǵamız orınlaydı. Kettik. Doslar, birinshi raund óz juwmaǵına jetpekte. Demek, Bahadır aǵamız jeńilip qaldı. Moynıma alaman endi. Ras, ol endi házil shártimizdi orınlaymız dep, kelisip aldıq oyınımızdıń basında. Wáde, wáde. Awa, awa. Házir ne islew kerek endi? Aǵa, ózińizdiń estradamız juldızı bolsın, dostıńız, xalqımızdıń názerinde júrgen bir insandı tańlap, soǵan zvonok boladı, házil sáwbet boladı. Ol kórsetiwden keyin aytpaysız, kúndelikli sóylese, sóylesip baslay beresiz. Arnawlı sózlerimizdi jańa Salamat aǵa ekewimiz jazıp aldıq. Siziń sóylesiwińizge, sáwbetińizge hesh qanday baylanıs joq sózler. Sol sózlerdi aytıp otıramız, sonı qosıp sóylesip kete beremiz. Bahadır jelle bolǵan ba deydi. Shárttiń atı sonday deysiz, á? Kimge qońıraw boladı? Tak, kóreyik. Kimge shıqsaq eken? Jaqsı, házildi túsinedi. Bóleme shıǵayın de, Baxtiyarǵa. Jumatay ma? Baxtiyar Jumataev, zor, aǵamızǵa. Al, Baxtiyar aǵa, házil bárshesi. Biz sózden tayarlap turamız. Almay atıptı. Kútemiz. Assalawma áleykum, ajaq. Bóle, qalay, densawlıq jaqsı ma? Shúkir, shúkir, Alla dep. Qalaysız ózińiz, aman-esen? Shelekti alıp shıǵıp ediń, aǵa? Shelekti alıp shıǵıp ediń deymen. Shelekti? He, ana baklashka menen qosıp. Baklashka, shelekti. Awa, awa. Shelekti. Ya, ana просто ana ótken tuwılǵan kúnińizge netip, jańa bir vino istep atırıp edik ǵo. Sonı quyıp beriwge. Vino ma, vino ma? Vino, vino, sol quyıp bere qoyayın dedim ǵo tuwılǵan kúnińizge. Netsem bolsa qarızdı qaytarsańız hám bola ma dep atırǵanım ǵo. Qarızdı qaytarıw kerek. Ana, keyingi shıǵarǵan qosıǵıń bar ǵo, aǵa? Awa, awa. Sol jigitler neler oylasıp, onsha emes dep atırıptı da. Unamadı deydi. Awa. Endi sonı sen jaqsılap jazbań, bunday qosıq jazbay qaldıń da maǵan. Sonnan keyin qosıqlar. Biraq endi ana Túrkiya, Dubaydan onsha emes dep atırıptı deydi. Ya, óytseńiz de, Dubay zor eken dese boldı. Dubay zor eken, biraq deydi, Túrkiyadan deydi. A, mashinalar oń bolsın, aǵa. Áwmin, oń bolǵan qashan bul? Sonday ma? Awa. Qar jawǵan kúni alıp pa ediń onı? Ya, qar jawıp, odan bir-eki ay ótip ketken keyin alıp edim ǵo. Ne bile, shelek boldı, vino boldı, tuwǵan kún boldı. Ya, keshegi toydıń iyesi sizdi izlep atırıp edi ǵo, soǵan men ózim jan-jaqlama quwıp atqan deymen be. Boldı. Házir, Baxtiyar aǵa, úzirli bolsın endi. Peredachka túsip atırıp edik, ATV telekanalınıń syomkasına. Siz benen az-maz házillesip atırmız. Sálem jollap qoyamız. Kórsetiwde kútemiz, álbette. Baxtiyar aǵa, sizge sálem jollaymız. Aman bolǵaysız. Xalqımızdıń aldında hámiyshe xızmet etiwden sharshamań. Biz sizdi húrmet etemiz. Xalqımız sizdi jaqsı kóredi. Sizge bálent párwaz tilep qalamız, aǵa. Raxmet itibar ushın. Házil ushın keshirim sorap qoyamız aldınnan. Yaqshı, aǵa. Yaqshı. Baxtiyar aǵamızǵa, álbette, házil keshirim soraymız, Baxtiyar aǵa. Bahadır aǵamızdıń tileklerine qosılamız. Elimizdiń názerinde sol júre beriwden qala berse, dóretiwshilik jumıslarında tasqın-tasqın tabıslar tileymiz. Házil ushın jáne bir márte keshirim soraymız. Demek, shártimiz orınlandı. Bahadır aǵamız terlep qaldı. Endi bir mánide házil túsinbey qala ma dep. Álbette, álbette. Al, olay bolsa ekinshi raundtı baslaymız. Ekinshi raundtta, demek, utıwımız kerek. Endi kóremiz, endi buyırǵanı bolar. Kettik, olay. Salamat aǵamız ekinshi raundtı baslap beriw aldında birinshi raundımızdıń jeńimpazı. Oho, tayarlıqlar kúshli. Al. O! Jaqsı, kórseńiz tiyisli. Zıyan joq. Menimshe, Bahadır aǵamızdan úyrendik. Bahadırdan úyrengenleri qımbattan. Bahadır aǵamız sizden úyrenip turıptı. Al, Salamat aǵamızdıń ekinshi raundtaǵı ekinshi imkaniyatı. Al, kettik. O! Jaman emes. Al, Bahadır aǵa, kelemiz. Imkaniyat jaqsı. O, tas saylap qoyıptı aǵamız. Aǵa, utıwımız kerek. Esap teńlesiw kerek. Kettik. O, jaman emes. Oho, demek, Salamat aǵamızda ekinshi raundta tórt upay edi. Házirde Bahadır aǵamızda kóremiz, neshe upay. Monitor bizge anıqlap beredi. Ekinshi raundta Bahadır aǵamızda bes. O, jeńimpaz bolıp turmız. Biraq raundtı juwmaqlap qoyıwımız kerek. Salamat aǵa, Bahadır aǵa kúsheydi ǵoy. Kúsheydi. Áste-áste úyrenip atır ǵoy. Al, kettik. O, jaman emes, jaman emes. Birinshi raundtaǵı ne qaytalandı ǵoy. Al, demek, esap 5ke 4, Bahadır aǵamız esaptı teńlestirmekte. Ulıwma oyında esap 1ge 1 bolmaqta. Házil shártimizdi endi Salamat aǵamız orınlaydı. Kettik. Demek, doslar, ekinshi raund óz juwmaǵına jetti, esap teńlespekte, 1ge 1, Bahadır aǵamızdı qutlıqlaymız. Raxmet. Jeńimpaz boldı ekinshi raundta. Al, házil shártimizdi Salamat aǵamız orınlaydı. Salamat aǵa, qıyın emes, tez soraw-juwap oynaymız. Oyıńızǵa kelgen birinshi sóz benen juwap berip otıra beresiz. Oylanbaysız. Oyıńızǵa kelgen, oylanbaysız. Neshe soraw? Kóp emes. Bir 15 sorawday boladı, biraq tez juwap beriwimiz kerek. Hesh oylanbawımız kerek. Sonda qızıq boladı. Tayar bolsaq, demek, sorawlardı oqıp esittiriwdi baslaymız. Tezlik penen juwap berip otıra beriwimiz kerek. Tayarmız ǵoy? Úsh, eki, bir degen gezde tayar bolmay qaladı. Úsh, eki, bir. Dúnyada aytılǵan birinshi sóz. Kettik, oylanbaymız, oylanbaymız. Shri-Lankanıń paytaxtı. Bilmedim. Ámiwdáryanıń uzınlıǵı. Bilmedim. O, aǵa, onday bolmaydı. E, ras ǵoy, bilmeymen. Ya, hár túrli juwap bolıw kerek. Ańsat ǵana bar edi. Bilmedim. Ya, joq. Bilmeymen deydi. Kettik, kettik, onday bolsa, qaytadan dawam ettiremiz. Eń birinshi esitken sózińiz? Bilmedim demeń, áytewir. Oylanbaymız, oylanbaymız. Yadımda joq. Eshkiniń latınshası. Eshki. Ne deydi? Eshki. Kengurudıń balası. Kengurudıń balası, kengurudıń balası. 2814ke 336 qossaq neshe boladı? 2814ke? 2814. 336 qossaq. 300 bir zat boladı ǵoy. Pil bala tuwǵanda qanday dawıs shıǵaradı? Oy, o, pildi tuwǵan kórmedim. Mendeleev tablicasındaǵı jetinshi element. Eń kúshli qosıqshı. Bahadır. Qoy. Kettik, tariyxtıń atası. Tariyxtıń atası, tariyxshı. Aha, qattı shorshıp ketseńiz qanday dawıs shıǵarasız? Kettik, kettik. Toyda iship alǵan adamnıń eń kóp sizge aytatın sózi. Ay, ay, ya, ya, esletpe. Esletpe. Kettik, ol, dúnyada birinshi sógingen adam. Men emes. Alaqannıń antonimi. Alaqan. Dawısı joq qosıqshı. Dawısı joq qosıqshı. Kóp. Jeterli. Usı jerde toqtatamız. Qaysı birin aytayın? Zor, zor. Aǵamız. Oy, oy. Bilmedim. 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 Jaqsı orınlandı. Demek, shártimiz orınlandı, esap 1ge 1. Al, úshinshi raundqa jol alamız. Demek, úshinshi raundta kim jeńimpaz bolsa, oyınımızdıń jeńimpazı boladı. Kettik. Al, doslar, sheshiwshi raund. Usı raundta kim jeńimpaz bolsa, oyınımızdıń jeńimpazı boladı. Salamat aǵa, solay eken, dıqqattı bir jerge jámleymiz. Jaqsılap, sońǵı raundtı juwmaqlap. Túsireyin be bárin? Kóreyik qáne, aǵa. Strayk kútemiz. O! Ay, sál qap qoydı, sál. Jeti upay. Jaqsı bardı, biraq endi qıyın bolıp qaldı, Salamat aǵa. Bir tas bir tárepte, eki tas bir tárepte. Túsire qoyayın, ya, endi. Sonday boldı, boldı, boldı. Sonda toǵız upay boladı. Birden jibershi. Bılay ma? Eki tastı bılay. Barıp, áste qoyıp qaytayın ba? Ortalawǵa ma? Al. O! O! Sál qaldı, tiyip keteyin dedi. Demek, toǵız upay úshinshi raundta. Bahadır aǵa, kelemiz. Ańsat emes, toǵız upay. Áwmet, jora. Eki, sen eki, men-aq bir bolayın. Oh. Doslıq sol dewińiz, doslıq tilegim, doslıq tilegim. Oho, Bahadır aǵa! Jaman emes, imkaniyat bar. Demek, házirde bes tas qaldı. Bárshesi bir jerde, imkaniyat jaqsı, aǵa. Asıqpaymız, dıqqattı bir jerge jámlep, gózlep. Ja, Salamat aǵamızda qıyın bolıp qalıp edi. Bir tas bir tárepten qoyıp. Oho! O! Demek, doslar, esap 2de 1. Úshinshi raund júdá bir joqarı dárejede ótti. 10ǵa 9. Bir upay esabında jeńimpaz Bahadır Razımbetov aǵamız. Qutlıqlaymız, aǵa. Házil shártimizdi jáne bir márte. 23 degeni ne ol? Bul ulıwmalıq upayǵa qaramaymız. Biraq ulıwmalıq upayda da Bahadır aǵamız sol jeńip turǵan eken. Bir upay qalıp qoydıq, bir upay tek. Al, házil shártimizdi jáne bir márte Salamat aǵamız orınlaydı. Kettik. Demek, doslar, házir shártimizdi Salamat aǵamız orınlaytuǵın boldı. Oyınımızdıń jeńimpazı Bahadır aǵamız bolmaqta. Biraq shártke kómeklesip jiberemiz, aǵa. Aha. Ne qılıwım kerek? Endi Salamat aǵamızdıń pútkil balalıq shaǵına sayaxat qılamız. Házir shártimiz bar. Tanıstırıp turamız, aǵa. Yogurt jemey me? Siz, ómirde dospız, ya? Awa. Endi jaqın dospız. Salamat aǵamızdıń búgin qolına aynalamız. Házir bunı joyamız, yogurt jeymiz, aǵa. Demek, Salamat aǵamızdıń kishkene gezine sayaxat qılamız. Salamat aǵa, basıńızdı salıwıńız kerek bolǵan. Basım sıya ma eken da? Shárt kelisildi, wáde. Yaq, sıya ma eken deymen. Sıyadı, sıyadı, aǵa. Hám bir qalay úlken baslardı sıydırǵanbız. Menikinde úlken bas joq ta sol. Ya, aǵa, sizden hám úlken bas. Ya, qolımızdı shıǵaramız. Maqset Xojasovtıń basına hándet bar. Ya, shıǵarmaymız. Siziń qolıńız búgin Bahadır aǵa boladı. Endi búgin Salamat aǵamızdıń qolları Bahadır aǵamız boladı. Bahadır aǵa, qoldı salamız. Basqa qaramaymız. Házir yogurt. Awzı basım aǵız taslamayın. Sol jerime qızıq boladı, aǵa. Basqa qaramaymız. Ekinshi qolǵa yogurt beremiz. Al, Salamat aǵamız kishkentay gezde sayaxat qılıp, yogurt jeydi. Baqa, baqa, baq, baq. Al, demek, Bahadır aǵa, tayarmız ǵo? Tayarman. Al, mine, yogurttı berdik, qaramaymız. Bir, eki, úsh, kettik. Al. Al, durıs tawdıq, aǵa. Toltırıp bere ber. Jaqsı, jaqsı, jaqsı. Salamat aǵamızdıń ózi tolıp alıp atır qasıqtan. Zor, zor, zor. Sen mama bolǵanıńda tayaq jeytin mama boladı. Zor, zor, zor. Mazalı ma eken, aǵa? Kórinbeydi. Yogurt jegen zor shıǵar, ya? Utıla qoyıwım kerek eken negizi. Ya, maǵan bir yogurt alıp qoyıń, utılayın házir. Sen hám óldiń ǵoy, Qıtaydan beri. Bir toltırıp, toltırıp taslasa. Oy, oy. Ya, deyim be. Demek, Salamat aǵamızǵa kómeklesip turamız. O, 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 o. Jep alamız, jep alamız. O, jaqsı, úlken, úlken. Jaqsı mama bolıp kiyatır. Awız basıńa aǵızatın mama bolıp kiyatır. Al, boldı, demek, dostım, boldı ǵoy, ya? Alamız, raxmet. Qara. Oy, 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 oy. Al, shártimiz orınlandı. Birew yogurt jegizdirgen zor shıǵar, ya? Sheship jibereyin be? Al, demek, Salamat aǵa, raxmet. Demek, doslar, oyınımız óz juwmaǵına jetti. Endi bir ǵana házil shártimiz, álbette, bárshe kórsetiwlerimizde miymanlarımız benen oynaytuǵın, naushnikte atqarılatuǵın oyın qaldı. Bul oyın, bir miymanımız naushnikte boladı, dawıs, sırtqı dawıs esitilmeydi. Ekinshi miymanımız arnawlı sózlerdi túsindiriwimiz kerek. Baslaymız. Áke, Jasıl baslasın, Jasıl. Salamat aǵam jańa ǵana yogurt jep alǵan edi. Aha, al. Demek, tayar bolsaq, Salamat aǵamızǵa jaqsı bir qosıq qoyıp beremiz. Al, Bahadır aǵa, kettik. Birinshi ustaz degen sózden túsindiremiz. Ustaz. Ustaz. Úlken tas. Ustaz. Ustaz. Ey, kettik. Ózi. Jırtıq-jırtıq qara ózek. Ózek. Qara ózek. Qara ózek. Tilek. Tilek. Edil. Tilek. Elektrik. Tilek. Tilek. Erin. Tilek. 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 Boldı. Kino. Kino. Jaqsı túsindirip atır. Mimika menen. Kino. TikTok. Kino. Kino. Итог. Kino. Kino, aǵa. Kino. Jay toy. Jay toy. Jay toy. O, jaqsı. Нормально. Toyxana. Toyxana. Oyna. Toyxana. Toyxana. Qız jeńge. Qız jeńge. Qız jeńge. Qız. Qızla. Qız jeńge. Qız jeńge. O, aha. Bayram. Mikrofon. Bayram. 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 Oraza. Jaqınlap qaldı. Oraza. Awzıńdı jap. Oraza. Oraza. Muzıka tawsılıp qaldı. Paydalanıp qaldı dese. Baslandı ǵoy, a? Sońǵısı qaldı. Bir sóz. Bet ashar. Bet ashar. Bet ashar. Bet ashar. Boldı, boldı, boldı. Jaqsı, sońǵı taǵam jaqsı. Sońǵı taǵam muzıkamız esitilmey qaldı, ya? Ya, oraza da esitilmey qaldı. Ya, boldı, boldı. Al, boldı. Qalǵan bárin esittim dewim kerek edi. Demek, náwbet Bahadır Razımbetovqa, endi sózlerdi túsindiredi Salamat Qállibekov. Al, shembi sózinen baslaymız. Shembi. Kettik. Shembi, shembi. Altınshı kún. Alısıw. Altınshı kún, shembi, shembi. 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 Jeti kún bar ǵo? Jeti. Yaq, altı, altı. Altı. Shembi, shembi. Shembi degen altınshı kún emes pe? Awa, shembilik. Shembilik, shembilik. Subbotnik, subbotnik. Shembi. Keyingisi, keyingisi. Tekst. Tekst. T, X. Tekst. Kasseta. Tekst. Tekst. Boldı. 8-mart. 8-mart. Segiz. Mart. Bet. Yaq, mart. Mart. Bas. Mart. Segiz. 8 mart. Balıq. Segiz. Segiz. Mart. Segiz bas. Mart, mart, 8-mart. Segiz bas. 8-mart. 8-mart, aǵa. Óziń 8-mart deydi. Bilmeymen. Kitap, kitap. Kitap. Ha, keyingisi. Shımbay. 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 Kórsetetin zatlarıńız bar ma? Shımbay. Shımbay. Awa, jırtıq-jırtıq qaraózek. Shımbay. Qaraózek bar ǵoy, jırtıq-jırtıq Qaraózek, seniń awılıń. Seniń mına tuwılǵan awılıń. Qaraózek. Qaraózek, Qaraózek. Qaraózektiń ber jaǵı. Shımbay, Shımbay. Qaraózektiń ber jaǵında. Keńes deyin be? Emes, emes, sonıń ber jaǵı. Odan da berlaw. Odan da berlaw. Shımbay. Ya, boldı. Lenta. Lenta. O, Instagram. Instagram. Ózim túsindirip kettim. Instagram, Instagram. Instagram. Telefonmen kórsetemiz. Telefon. Instagram. iPad. Yaq. Instagram. Selfi. Instagram, Instagram. TikTok. O, kúte qaldı, kúte qaldı. Instagram. Ha, boldı, boldı, boldı. DJ. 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 O, Murındıq ata. Murındıq ata. Murındıq ata. Murındıq ata. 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 Murın, murındıq ata. Murındıq ata. Murındıq. Murnın kórip turıppız ǵo. Murındıq ata. Murındıq. Murındıq atası ma mınań? Murındıq ata. Murındıq ata. Terminator. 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 Boldı, al. Boldı, boldı. Boldı ma? Asalan deymen. Zor, zor, zor. Oy, oy, qıynalıp ketedi ekenseń, ya? Awa, taba almaysań, ne yaman. Túsindiriw ańsat pa? Túsindiriw ańsat eken. Túsindire almaydı ma ekenmen de? Salamat aǵamız iyice háreket etti. Deymen, awzın. Altı, altı. Shembi kúni edi ǵoy birinshisi. Shembi. Ey, oy, oy, qayaqtan bileyim? Juma dey qoysa, usladı. Demek, doslar, shártlerimiz orınlandı. Házil shártimiz de orınlandı. Aǵalarımızǵa jáne bir márte minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Bárshe tamashagóylerimizdiń júzlerine júdá bir jaǵımlı kúlkiler inam ettik degen úmittemiz. Sebebi ózlerimiz bir ház etip qaldıq. Aǵalarımız hesh qanday shártlerden bas tartpay, bárshesin orınladı. Onıń ushın qayta-qayta minnetdarmız. Kórsetiw haqqında pikirler, sálemler bolsa tamashagóylerge, bárshege, xalqımız turǵınlarına sálemler bolsa jollasaq boladı. Dáslep Salamat aǵa. Bowling Show kórsetiwine, ulıwma ATV kanalına áwmet tileymiz. Tabıslar, sol eldiń, xalıqtıń názerinen qalmay, jaqsı-jaqsı kórsetiwlerdi, jaqsı-jaqsı koncertlerdi berip, el-xalıqtıń kewlinen shıǵıp júriwine tileklespiz. Raxmet, aǵa. Marhamat, Bahadır aǵa. Raxmet. ATV telekanalı, hár kórsetiwleri zor. Men kóbisinde qatnasqanman. Bul Bowling Showda óz aldına bir jaqsı kórsetiw ekenin kórip júrmiz, bilip júrmiz. Men bul kórsetiwge qatnasıp atırǵanımnan quwanıshlıman. Shaqırǵanıńız ushın raxmet. ATV telekanalına áwmet tilep qalaman. Mártebemiz kóterilip qaldı, júdá joq quwanıp qaldıq. Sizlerdiń de shańaraǵıńızǵa tınıshlıq tileymiz. Raxmet. Dóretiwshilik jumıslarıńızǵa tasqın-tasqın tabıslar tileymiz. Elimizdiń názerinde júrip, elimizge jaqsı-jaqsı qosıqlardı inam etiwden sharshamań dep qalamız. Sizler menen xoshlaspaymız, húrmetli tamashagóyler. Búgingi miymanlarımız estradamız juldızları, respublikamızda xızmet kórsetken artist aǵalarımız Salamat Qállibekov hám de Bahadır Razımbetov aǵalarımızǵa úlken raxmetlerimizdi aytamız. Búgingi kórsetiwdi túsiriwde jaqınnan járdem bergen Mega Nukus sawda orayınıń Mega Bowling jámáátine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Álbette, sizler de bos waqtıńızdı kewilli ótkeriwdi qáleseńiz, bowlingge kelip, bowling oynap, bowling zor eken, kewilli ótkerseńiz boladı. Qala berse, búgingi kórsetiwdi aǵalarımızdı shaqırıwǵa jaqınnan járdem bergen Nursultan dostımızǵa da minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Dóretiwshilik jumıslarında tasqın-tasqın tabıslar tileymiz. Sizler menen xoshlaspaymız. Kelesi kórsetiwlerde, tikkeley efir saatlarında jaqsı keypiyatta diydar nesip kóriskenshe dep qalamız. Sizler menen baslawshı Sabirov Raxat boldı. Ómirińizdiń hár bir demlerinen ráhátlenip jasaw bársheńizge nesip etsin. Saw bolıń.